Tsirenge fuvu nitowe uthibitifu, ha uhashirisha ukaya amba wananya wakao mbani ndo wafikiri amba pvale uwade kausi, rielewane amba kweli uwade wa Ndzuwani, wasi renda raiwona wawade wao, rielewana uwade wa Komori wa Ndzuwani, tagwana wafa, mwananya directeur pvanu azirongoa, amba Ndzuwani pvurufia déjà waili, pvwana wantru walo harumwa udziro, lopitali ya Bambao pvao. Pvwana wantru rawa, wahentsiwa, amba wasitondwa, zidamu zao zondrotondwa, waregee. Pvwata matwabibu, pvwa madocteur na mainfirmier, ilo amba wakati unu pvani, wahentsiwa pvwanu amba wa harumwa utunduzi. Mana napara dzina ntrongo ya madocteur ntrini, uwade unu pvwa mtru amba usimsika, alala liliju, aka mwade. Ntsu ilo amba swiha yahe ya faible. Be pvwatsawo wahiriwa amba maporteur sain. Maporteur sain wani, yaani ule ule alona ilibungu mwilini, swiha yahe ya ndjema, kasika mwade. Pvapvo wao ndo watsongesa hata uwade unu watompia madocteur, ne mana waja lopitali tuna ntrongo zangina, waka en contact na wao, kawaka wawade, amba wana ikohoa, au wana itempérature, au shitswa swaodza, au wasipvea mpumu. Donc, docteur waye asiki amba ule tsi mtru alona uwade. Donc, afanye zintrongo za inamna ukamba karenge zi précaution. Donc, pvapvo ta Malagoni rilo, Mavareni rilo, Zilindoni rivirao, Bazari rendao, narisike amba utsodjo nivire wa Mfatima Halidani, nisenda ne zinguvu zangu neke amba tsina ivirus mwilini hangu, be, na ika wawe wa faible, na ihutumpidzia pvapvo wawe ndo udjoka wo mwade. Donc, risisike amba paka mtru alale liliju, nde mtru ariye humkurubia. Be mana rimbiana amba rike mbali na mbali, nde hautra wayi. O point ya pvili ntso inansi, dza ndo upande wa izimpesa. Kapvwasi shintru shitumpidzao uwade ya para fedha. Fedha zindri ziromeao. Donc, risipashe taxi, rilipve zimpesa, rirengezewa, risingia madukani, rirumia mpesa. Pvapvo mtru ayerenge zimpesa za lamoni. Wanu wenye maduka, mtru nakena sio, atie omo na eau de javel, adungise lamoni. Fedha za kartasi zile. Waizi pvwa misakira moja, 1 minute, 1 seconde, harumwa madji ya omo, kazitsolaluha. Wani muona amba, wasi wantru washe wasi ridjofua nguo zanyu, pvukana mpesa pvale rifuta ihumo, wala kaimenyeha na iyo irumishiha. Donc, nde zipwe mbili izo nde nakovendza, nizishadidie, amba, ntsodjua nikena nguvu. Nilawe pareni na pvale tsina ilibungu mwilini hangu, ne zimpesa zatru, raibamba izimpesa, na rizose, ha isabuni ne eau de javel, au waizitowa, uvolwazo, na rose mihono. Wassalamu alaikum. Neka pvwa masuala. Marhaba bwenisa. Yami, yami. Wangalizi ngaridjundao harumwa omraya wa Pangari hunu Mtsamdu, mahala nikao ndo pvwafanyihao mwashirisho uhusu omwano unu wade wa corona. Shabaha wadjau sha mustakabadhisho baadhwi za zana ikao mziono pvanu. ikao izibaliwa ni Djanfar Salim Alawi, waziri mzamani wa ze habari za ndani Ndzuwani, dhwamana he AGID leo, wo nge wakazi waho mdji wa Mtsamdu, haswa Mpangahari, wahala emihono ili wadje wake hadhwir warenge ze ngozini, he namna ikao ndo za haja. Nde mana ikao makati yanu kwapviri baadhwi ya wandru hauhashirisha namna lazimu wandru wadjibaliwe wakati mdziro madaungu. Ikao ezisiwa zo ziraru zigamatiwa. Haizo kazitsi nyangu. Eka ngamwonao djitihadi, pvanu wandru wadjo kwadja wendji, sha wali wandru wahadharishiwa watsikentsi mtsanganyiho tsaula. Izo sababisha wandru watsushinda udja wendji namna ya lazimu. Harumwa ye hafla yi. Miongoni mwa zana ikao ndo zidjoka utolwa makati yanu. الأحياء منهم والأموات. Chef, eza ujura i zikazi vavo rirenge. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على من قال في حديثه الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرات السادة أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. Watukufu, ikao amba irahudhura yontsi pia pvanu, kazamzamisheni ya makswada na itasibabu ya rishiza pvanu. Hata sibabu yazo, sera kamwe rabuwe mahafali ya amba, pvatsu mwise duma al-Fatiha, artu al-Fatiha, tafadhal. حبيبنا شفيعنا مولانا محمد المصطفى سيد صلى الله تعالى وسلم. الفاتحة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Rimkaribishe mwananyatru Ustadh Ahmad aje arisome Qur'an. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ya dunga pvapvo tukufu na respecte mkabala bwa yi, ya na pare espace, mana mtu wa miana hangu. Na respecte le wala ni pare espace, inshallah taala, ile pare, pare, ya ma khair, inshallah. Pvapvo, risijo dunga basi ni kalima ya handra, hamkaribisha mwananyatru Abdillahi Sidi Mbalde, aje arve wale, tafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Trongo tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi, monsieur le coordinateur, kwezi mwandzishi jimla wa Jinec rénové. Directeur, mudiri jimla wa idara ya AGID. Kwezi wababangu mlio pvanu, wananyangu wantru wahu mlio pvanu, wananyatru wantru washe na mama tu mlio pvanu, be agatiti, Siriki ya maravini mwambeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya leo, djuu la leo lindjo la tarehi. Ya handani, ridjimbi ya pvani, nukta moja, ya tsunga, tungwelini pia vilio pvani, na djimbiya. Nasi risamini amba ntru mwaja pia pvani, inukta ya ridjimbisa pvani musiamini. Ne de mbwana ya uwana na uwade unu ulamba de ulio harimwa idunia. Ilamba uwade unu, urara ya undi tauru wasuli ya huna, sira kumia mwezi kuno toa dua, amba usukurubie, berti jo amba iyo, Allah subhanahu wa ta'ala, waida arende, nende so idunia, ya yontsi avindza iwaswili pvani. Yoja, ne, akavindza, kavindzo, uja. Be nyangu uja, jua amba uja, ne uvuaja, lazimu, wasi ajau, risikentsi amba rifungu imihono. Wade unu amwe tarehi unyangu décembre, mkatsa latsiha, de washenshwa harimwa idunia. Na mshenshwa harimwa idunia, ukatondwa kwambiana, hayi, mke wade kadha corona, covid-19, coronavirus. Alhamdulillah, wade, usenda wande we damwe ishini, ondo ringi daraja, bena msho nyangu wakati uwo, nginishamba wanu kako dunga izinja za Facebook, awari mwanzie zangina, wade unyangu wandisa udhukurula, wamisi butu nto shahida makabu, wa muji wa handra mwe Komori, Muji wa, subutu ndrongo yo mwe Komori katsa matrambu. Dimkradi wa mtsamdu ha mumbu. Yo ntsi irongoa hau ka fête ne conscience yo ngamba kabla. Nangu wado wadi kuruchini. Dimkradi mwa. Mana ntini. Na kusivo wade, na koneze athari ya lozirengwao. Ama ntonge handa sabuni. Basi ushahidi wa pvapvo be, itsi rongo tsudzamao. Wakati ontru one na vinga ezi, porte savon na sabuni ritia wantru wakotseya nswali zamba. Pvwa wade waja harimwa idunia na wade ontru kundi bwavu. De mwiswe we mihono. Lidzipuka manisi. Alhamdulillah, wakati wende wende. Sirikali yatru uje maruha. Wantru waliso renga conscience ya bakuli pvwa wade, uja na wade utsa athari. Yaani précaution lazimu wanadamu wazirenge. Alhamdulillah Rabbil Alamina, sirikali yatru yimi. Na wade unu tsirega encore une fois, unu kawadjiliya siasa. Unu udjiliya nde umati piya. Donc, uhima yatru amba riwane na uwade, iyo wadjibu, ntsi piya, risanganye. Tezi nguvu, harimwa sirikali tezo ntsi piya. Sirikali yandrisa ufanya mabungilio, umidze zikao mbali na mbali, za matwabibu, za ufanya piya sensibilisation, ha ufanya za affichage, rizono partout, zira deslagwa. Be, wanadamu wakati toujours rasa, libungu, kapvatsi uwade. Zo ntrambo, zo kadha. Wanya upva uwade, zo ntrambo, upve uwade. Wasiramini amba wade wa pvapvo. Na wale amba kawasamini, zo zawo, Mwezi adjaaliye usike kwelu. Be wasiri, sikubali amba wade wa pvapvo nde mana ono wanadamu izi nguvu, wakati wontro menyo majodi wende, wanadamu wende ombia ufanya ntrongo ndezini piya, usamini. Amba ondo sitwali ndzia za uwana na uwade. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Harimwa mwezi wa tsumu, kabla ya mwezi wa tsumu. Ami sibenga nguvu zi, amwendjeza Facebook. Mana mtru ona ntrongo nyengi. Mtru ona o lio asonezi ntrongo ndjema, o fanya ntrongo mbovu, be alhamdulillah, mtru ankili yo bua. Wakati le wowo, zina tsodja liva Olivier Khairi, Monsieur SG wa Hygiélec Rénové. Mana katutsi mezi haya. Kiasi angiyao piya hari asione Ndzuwani. Amba djitowa fidiya ya usaidiya i lutte ya uwade unu. Uwade unu tsi madokteri tu. Wadjo fikira amba pvale dokteri, mwade azengarwe na uwade pvwende lapitali mzihire. Non. Uwade unu malala yao, nde tsirongoa pvale be kabla ya ukamba ile rakufira mana entre parenthèses. Nde sabuni, tezi maski mtadjitahidi use mihono. Be pvapvo dokteri wa pvili. Dokteri wa nde wo nafsi ya wo nde dokteri ya wona uwade. Ya pvili nde ziya zini zimuzona wo sampulo ma, nkabala piya wontro tiyo zintrini, wo dokteri ntrini, indi environnement. C'est-à-dire uwade, bada, ili amba udjahafadhwi, be ta environnement yatru rinshio, lazima ike ntrafu. Leo wasikala confiné, wamba tulwa 100% Malagon. Amba pvale djo, amba pvale wa msuruke nsama jitaka mwendze. Suruke tsi pvanu tuko pvontsi. Bene lada gonangu, suruke si wabetela djo pvale mkira djimwa. Silawa suruke si bintakili, wakentsi wo mro na senda. Dina djidjisa amba hali ukunge tawasha. Kapvatsi mtru alila libungula na kentsi pvale. Alisha. Kapvatsi mtru adjuwa. Ani mbi djiva 100%, amba kapvatsi tongo itso kwentsi. Nkini wandru kapvendza ngiya ila, basi nambi na udjavela zini piya. Be alhamdulillah. Mwandjatru, msha Sarkozy. Djamba waye, kapvatsi zilipvo, wasika shitumliva. Simame nde kweli. O mwezi una tumliva. Sha fanya ngutsumuni. Futara kompara ma maharibi, djo asutara mamidji, na koregia Mtsamdu. Okompara siku moja mavili midji miraru minne. Na kuruma mamanya maskini, ya. Welewa na tsumu na intri be, yo ntrini, yo watwani. Yo watwani. Na rambiane siku elu lishe. Yo, itsongo, alhamdulillah rabbil alamina. Ngini sho na ngamba Ndzuwani midji mingavi, wo midji mingavi. Be, kasiyo, hau djaveli, ha pulvérisateur, ha ntrongo ntrongo piya mazo ntrini, ndo usaidiya rwani na wodu. Vavo, ka kila mtru unu, vazama hunu ruono, afani ruono, si wana baadhi wana ntrongo wa intsi wao. Be, wasidja ruono amba ntru, hatru hunu vandre wa quartier. Tsifanya tour na mwa mdji wa Mtsamdu wa mpiya, tsiviri, tsitundu. Pamba rasa Mtsamdu na rifahamu be, ralemevu. Mkabala wa uwade unu. Karashera marwandao, rayima jitihadi, ridji hafadhwi. Rafadhwi ntsi, rafadhwi ahali zatru, rafadhwi ne za ahali vavo zitosho piya. Vavo introngo wa mi marusa, tsono mnyawe tsimdi shawiri. Mavani nisikezi vani talini. Wade Ndzuwani, na kuruma mba kavu, rina ka 18. Ami sona ngomba zaruma hatwari, na walemevu, na vira mpe partout, kavasi usikia mwana pamoja pare mkini, ntrini moja ombile zilo la vira tema maji osomono. Kava sensibilisation. Na mwangalie ntsi za Ngazidja, tous les jours, imidji, ma jeunes, ma cadres, tout le monde, wadzadze piya. Warenge welo amba narifambe, bwa hatwari dja waruma ntsi jimla, ye Komori. Tsipare fikira tsilonyo shawiri, tsokoma songona mwenyangu. SG, radisi, wo mwana ushi Mtsamdu, na waya mengu yude weda imiliani dja u, nkampa inziro iwanao, ayo maizi ntrinzini, tsilo hadisi na yambara, tsovinza, je renforcer. Na kakila mbasala libavu lahe. Djama mwezi quartier za Mtsamdu piya vwa comité, Be ya mumbu no ntwala Dzauzidzi, mi pare initiative, tsilawa Tsolomona, radis. Na ulo dari penza jiola leo, namba ritsoja Mpangari, rije, je rifanye watru msanda, harumwa i quartier ya Hamumbu. Wapvo yanda, dala mbaritso. Je marahaba mwananyangu, ngoma na coordinateur, ushahidi futso nsuona ntsuno dja pia vani, inde hamo. Karadja ma je rifanye siasa, be ridja vani sababu ya wade unu, ngirisha bari tsanganyizi zi nguvu, na zifikira, ziwana wade unu harumwa intsi ya Komori tsina, tsoro ngwa mana, weka Komori shisiwa shimoja ukawalawa. Weka Mtsamdu, do rana utuke ukawalawa, mana wo ukwanyisa hunde, wandisa ho pia, zishuhudia. Ukaona kazi besi mwambia namba uni Ndzuwani shi aizingidza. Tsono siku la mramani, za kwa shikumuya, aviri Mpomoni, aviri ta, nari mkinde mtia Mtsamdu, yutsumuni. Zo jitihadi pia yo hamu. Vavo na lilo wananyangu, amba vavo yo kiasi na budi. Mana ndadamu ya feri raja vani, kama si tafsiri namna, na mtafadhwali. Rina adversaire umoja, i dunia pia Macron ngwamba, vana rangeur. Na uwade wa coronavirus. Wao tsakanyise force. Simia Mwezi Mungu, alhamdulillah, rasaka rare mitwe zitrongo officiel. Be simia Mwezi Mungu, shoro sotaka badishwa madeshatru, ritsanganye quartier, Hamumbu, ritso twali ntsi shikao, officiellement, rangalie, alitso shangiriao. Zindru tsi kwamba ritso takabadishwa zo, ridjo organiser ritse mpango, alitso shinda rinettoyer umuji rangalie, ridésinfecter umuji rangalie, ritera ledze wanyawe, welewa, otwa sige tu na ulawa nao, tini risaidie umuji, welewa teka mba alhamdulillah mina, rihasibule mengoni fondo watsuka wamba, riparticiper ajau, hawana na wade unu. Mana wade unu kavasi mtru ambilo nombre. I protocole ya wade unu kavasi mtru, madokotera watsuka wamba Mtsamdu mna kazi, ntsanu, sita, saba. Neka mukia fitsi, fitsi, fitsi. Docteur wo vavo wende kinyume na protocole. Atrahi ntini ya utabibu. Utabibu kasina droit to efara. Mana wafika na makavu si droit. Yo ina mana. Wa mimbande mama ntisho mana ntini. Wawo kawarongoa mba vale Mtsamdu vwa kambili ntraru. Mirotsi vwa, Isima vwa, Domoni vwa, Makele vwa. Yo ina mana. Vavo tafadhali lisha oro storinisha. Na mshe, orambula mba 18, Ndzuwani 18. Na rifanye jitihadi 18 ipare dziro, ridubrie wandru wapare dziro, na wandru wasangidze, be ridubrie wapara, wazingaru wapare shikali kama tawade, ulawe rijue izi nafasi za maesha, zireprene mamsio dziro lio harumwa i intsi, amba kausu mwangu, harumwa mkabala wo pia. Vavo yina vindza ami ntsike mutru angu mana waye, atsoja vaja lague, be na kusema mwese ni juhudi za umani yatru. Ya asifanyao. Na Mwezi Mungu nadjaanlie navuke, afana na waye. Mana wami tso ini mtru haki yahe. Wami nikaza unafanya wa mvwa twazi ini wo. Zaona Mwezi Mungu, kodi hali tu wamamba, na baya makio, nafanya tsofanyao, itaridi hakimu. Taridi hakimu, wananyangu simwambiani, mana wasini madzevi yatru, unamia sifanya trongo décourager na wamba tuwe fikira ukashidu ifanya. Bedo tsipia dzirika ntru wamba ritsanga fikira za uhundre ntsini. Yasuka iwaswili sivaga ununuru. Yavana nyangu ri, na ri changer, lwimbio, rilishe vo, zidécouragiane, na djelamba zavira, erreur ziviri, mana mitsiviri, dwa mana nyingi, tsi somo, administration, somo intsi, somo na damu pia. Rijua ma intsi yo vendza mundru yo, na mundru yo vendza lazima ndoke pamoja. Ha fikira, ha zitungo pia. Beske ndzia za udécouragiana, talini. Wamba napara vanu tsi ya madza tibiti, wengi wa maesha yangu. Yabaki mwa shiteku, au seconde, au shita ngwam. Mwezi unajua. Mengi, inshallah. Inshallah, amina. Sabu mezi, ridzawana, ridzawana, riswalishe tarehe mbovu. Wadjapara mba bangu de bawa kani mba dida fanya upe ule afangada no. Na me Mwezi Mungu wanatru watu wadzavani. Wapara bata maridza, wasona. Be wadju watsoja wadjapara tarehe mbovu. Wadjapara alama ndjema be ntsi ririsa. Yusivaga hasibabu ya wantru wavira vani walisha tarehe. Vavo wabinsi, ndaka muna nzie vani. Be tsina urumwa na rumwa nayi. Ne Mtsamdu. Nsilakwe zele vo ne Mtsamdu, mi suis le coordinateur. Djivo ivo nahona wadja vani. Mana mkini i message yo itso. Vana kujuma bede mwanyangu ya. Ya. Kila kimkalima te. Vana tso saidiao. Be vo mtsu saidiao weli. Na ntrongo lo pia mkini mwe ifanya vote vana otoa 100%. Watsu wamela mba karakubali ntrongo iyo. Siku zini pia vwa formation itanga harumwa intsi, amba ma clandestins wa Maore kwezi, wasibuliwa wasija. Vavo tsirumwa mna Mtsamdu mtsisi ya Ndzuwani rasade, Mtsamdu ya ndruma. Ntekeleze vavo, nsiro ngomana ngomba urumwa tsi utekeleza. Mtsamdu ina hamo kwezi. Mtsamdu le bandari, wasisi amba ontololo Maore, wasija jeje. Hunu, wondo ntru wabulwa tu wa ma clandestins, wandru rambiane, wondo ntru mwa nyumba, amba wafanyiwa kadha u kadha, wasudzulwa tu watrulwa, wavingwa dja tsomolwa vavo. Na waishuka vani vi. Kaka mudji haluwa kawo. Wodjo lala harimwa mroni hule walala la mbe partout ta uku waisha. Mana pvula mba ukuka shuru nga magari. Vavo djo baki vavo. Vavo na wandru pia wonu wana hamu, wandru tsi le coordinateur, itrongo iyo, itia hamu mudji. Amba vavo, wandru, fuzini pesa tsi amba fanyintrini. So, wandru wa délégation, raone madhwamana, minu mwotu katso, mali tso mona coordinateur. Gouverneur wavo, coordinateur wavo, watsu tekeleza urumwa una amba, wasi karakubali. Karisi kala radhi, amba Antoine, muse wakati. Na waje, wakuja wanka, pole matru amba, wahari amba katsa waja. Be wakati uni simia, na wabakira buzu Maore. Na bako waziri, o, kawana wade, be na wabakira buzu ma muda unu. Tari, ikamba, rikubali namba vraiment yi, wado stabiliser, wado za fete. Kawasija, na waje. Be wakati unu nga ma clandestins mje nao, za hatwari. Djwanga ze contamination. Djwanga ze contamination. Kama usadi jutie wakati wa maile skule. Ndizo ndo kulwa makawasa. Vavo wami urumwa wananyangu. Wakonambia mwenye mvura kula suku de ule vunja pesa Cameroon. So amari kata kujopanga intshebe ivu. Waja vani vonsi kila makesa tada mana tsena mba. Jirene mana monsieur le coordinateur tsona vani. Monsieur Sarkozy tsona vani. Anu wakia zuzula mba de urumwa mwana mbiao. Mana wana mba ikalima yitekeleze. Kapvo tsirongoa vavo kia, amba vavo wasi rina hamu, rasa rilishera buzi, mbeleo, utino mbele vwa sirikali ya dju, amba rasa i population wana, faza rasa mana, watu wana mifano, amba watu la za Dar es Salaam vuzuzi, wakatulwa ma quarantaine, wamoja wa muspara mampara 44 cas. Vavo yo, istia hamu. Vavo, sitekeleza urumwanyu, tsirongozo lazimu isitekeleze. Marahaba nyengi, vo mwaja rapidi za pegolafu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vous avez bien parlé, très éloquent, mashallah. Na monsieur Djanfar, directeur, amwe turu ya pia ho, wedu mana mwenye bane, monsieur Nourdine Medlaji, coordinateur. Kila bane nda weka, muna mbatwa na javanu. Amba rizia mba taji. Mashallah, tukufu wa, abo risimukaribisha bwana directeur, Said Djanfar Salim Alawi, directeur wa jumlifu wa zi impôts. Aja ari, arambe zi kalima zikomba rahiski ya tuburudishia. Tafadhali. Ewa. Tengwe tukufu. Tengwe tukufu. Hazi zira na zikalite zanyu. Monsieur le Président Baldé, wazade watru mlo vani, Monsieur le coordonnateur, représentant de l'État à Anjouan. Kabla, mtsoniruhusu kabla ukamba nirenge mrongoo, mwananyangu Said Mar Shamangade havi, asha tabasamu vani. Said Mar ahimaliza, mwananyangu Bwen Fatima, présidente de l'association des femmes, des sages-femmes plutôt. Lazima naregeye. Lazima naregeye aje aréclairer. Vani litengwe litsimu vasa, mashallah. Mwananyangu Amri, proviseur Amri, ujo laguwe, vo nirenge mrongoo, halafu mbe coordinateur amalize. Na va urisuhome, mana wasi mabakoko rifungu. Na mabakoko na makoko ya lohani. Tafadhali, Sedo, Sedo ali hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, ikao amba nde mwahudhuria vani, wa Hamumbu, wa Mtsamdu, wa Ndzuwani. Na ikati midziwa vani amba nilaguwe mwana shiteku, welu ntsolaguwa mwana shiteku, be mkinishiya amba nilaguwe ha lidzina la Ignek Rénové, wasi wanashama. Be vavo, ntsolaguwa tsena ha dzina la famille, mkiya amba irongolwa vani amba Said Mar Shamanga. Monsieur directeur Mbalde azilaguwa vani, nyengi, tsena nyengi. Amba wasi rangu wakati wa ihadisi ya uwade wa corona virus, waenea duniani, au watekeleziwa amba vo uwade, karaparo ziya. Ungia harumwa emidji ya mbali na mbali, harumwa zi quartier, raitekeleza matériel urde zile mzono wa pvale, za hygiène na urahafu na zangina. Kabla ya pvapvo rakotekeleza matériel zangina na ntrongo zangina. Karaparo ziya be tsi de leo pvanu tu, ika mana yaani uwade unu utokea duniani. Pvapvo leo, tsasi riwaswili harumwa umuji mtukufu wa Hamumbu wa Mtsamdu, rivingide uzozo. Keska, amba devo eliyo, mwananyatru muhu, Monsieur Mbalde azirongowa, amba wafikana, waharija warono wamono Monsieur Djafar Salim, be iyo ika harumwa elisti ya ukamba ritsoja hunu wajau mpanga hari pvani, jo ritekeleze wajau zi alazu. Pvapvo. Na ikatsi mi pvani. Kwelu, ke lazima nilague zi matériel zile. Be, ha usikitifu. Ikwamba tsinazo harumwa ishifuba shangu pvani. Pvo urongozi ulio Facebook, wa menace. Na mtsi katsi rongowa amba ntsu irongowa na ika isukuri ja pvani. Amba pvwa mtru amenace o adjiva lidzina la Shamumbu. Aliyo Maore, karisijua madedeni, wantru warongowa madzina, Allahu alam. Menace iyo, ipvelewa hahe ju Djafar Salim, ne ahali yahe. Tatsaka jua amba ntsu ema pvani. Be tsirongowa na hika, tsipvolwa mrongo, Maore halo ekamba waye mba mrongo, pvontsi rendao. Na kotsa nrongowe, amba Djafar Salim ana fami. Na fami iyo aitekeleza wajau mtru uwo amane. Watsu ifanyia dakan dakan. Na ikapvwa mtru akiya, na ikapvwa mtru avulishia, na ikapvwa mtru aona, wamtsivulishia. Watulwa na mafoto ya mtru uwo. Si mrumani wajau, mwambie mtru uwo, amba Djafar Salim ana fami. Wala kaisi amba mpaka mtru asi kwa force amba mdunge de fulani, o de fulani. Harumwa politique. Marahaba. Leo wasi ritsauwa. Wasi fami yahe, amba ridje rike bavuni hahe. Rimsikorte. Mana hata Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam arongowa amba wa alihi. Pvafu wasi de ahali yahe, rao nyuma hahe, risimwambia mtru weka madatekeleza, ndo fikira amba tsoja, rikentsi rifunge mihono tu. Be ritsohima, rangu habbahe, Almadua msijua, hammahe, Shamanga, mahe urongolwa, Naimati Silai Shamanga na bangu urongolwa, Ahmad Silai Shamanga. Tamshamanga pvanda. Nana eka kasu mvendza omwana ona ahimi wamweka dimu kabla antru oka aja renda mbovu. Nana yarongowa amba de ahali yontsi. Pvapvo wamtsisingia harumwa ye Guinée Rénovée, be ntsilaguwa ha dzina la shifami, amba wasi fami yahe, Djafar Salimu, karitsofunga mihono raruwa zima na hasibu pvapvo amba rangu mwanyahe, ta tati, ta tonton, ta djemaza. Namuvulishe fete wamtsivulishia. Wakati nakia. Pvapvo neka, wanyu fami yahe wasali eka, wamba neka, msielewe ntrongo yo, na mkiamba yani kamsi pvamoja na waye be mtsolawa. Na ikiamba pvamoja na waye ne mtsolawa, pvapvo narihime wasi fami yahe wajau, rimkalilie, Djafar Salimu. Tsajua mbovu efanywa wami, rangu wakati anira, amba ridjo rike pvamoja, narongowa amba, risika pvamoja, tsaparo na mbovu. Na eka tsu utekeleza edi tu. Kana tsi de nyumba, kana tsi de ligarde zuri. Kasina ntrongo itsoko yontsi ikamba yani yo ya hukama yani mumbishe sama. Wanya wasalia na muangalie. Halo wali. Arenge asitowa tu. Shahe mshahara wahe na shosho ntsa para mayani indemnité, aitowa tu. Waenda tapara wakati amba kasina ta riali. Zizo wakati wenda hizikupa. Wamtsa shahidi. Bon. Nasifanya amba, mwezi kadha na mdjorenge pesa zanyu na elivwa na ejau na ejau. Leo wantru wasuema na menasi, wasali wabishiye na sama, na waenda na djinsi hashiza, hauka mayani asitowa tu, asitowa tu. Maore halo wazirongowa amba roho mbovu. Wala kesi kamba harumwa quartier tu na mdji harumwa emidji pia ho. Wamuvolwa boza sima. Tsisiki miono na ngwala tsisima mwashiteku. Harumwa mikiri, mikiri mengi. Na zangina, na zangina. Basi wamtsika sirongowa amba leo na eka tsipare bahati tsimi pvani. Na kotekeleza ajo ntrongo eka masohodza wantru, au sojivia wantru, au waelewe ntrongo ya Djafar Salimu, aifanyao harumwa intsi, harumwa ishisiwa. Amba eka sina intérêt personnel, faida ya kinafsia. Be nde faida ya wantru wontsi pia. Wala kapvatsi kamba pvwa ntrongo hidjirwa ama ye udjivwa nayo. Pvo vuzizi mengoni mwa wana wafungwa wontsi, mwambia mapvo mwana fulani afungwa, na yarenge telefoni, ahiri kama atsazwe mantsi na afungwa. Ukampasa. Wala taka, kaka bavu nahe. Dje amba yani, wa shimtsamdu. Tsarujua amba mantsi na afungwa. Donc, wantru wengi waolawa, wamzunguha Djanfar Salimu, hata sibabu, amba wana ntrongo itsahao, hata waipare ntrongo yo, wahimi hule, waremesama, ha wantru wangine kamba wasumteza sheri. Babu wasi kartso kaliara, wasi famiyi yahe, wami wahanda. Ustadh Samwini Tsule haumo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, risijua amba ne wasi hunu. Djineki, hata famiyi yahe, harumwa ya mangishi yaka Facebook vavo, ya ukomante, kapvwatsi na mtru angia vavo. Ruwa zira ngalia, amba est-ce que pvwa wantru wamvendza ukweli? Para amba pvwa wantru wamvendza wamdelia. Warongowa, wamlapviza mtru wo, warongowa na nyingi, nasi ruwazi, risubiri, kapvwatsi mtru ajibu. Facebook, na mwende mwangalie mtso para amba kapvwatsi karajibu. Nasi uka o, de pvanu rangadzo, kapvwatsi mtru kayo de bazari ilio leo. Kwezi, mtru wangina datso ye mawaza dja rongowa ezo, be wami sizi ya pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Watu mdunga, senda kumdunga mwananyatru professeur de Abdallah. Ami. Tafadhali. Bwen Fatima le, Bwen Fatima, djipange oho. Usutse na makauli ya djipange. Professeur, tafadhali. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, kwezi monsieur le coordinateur, kwezi monsieur le SG wa Y Rénové, kwezi wadzadze watukufu, mwavendza muje harumwa hafla ini leo. Risimlaikini hali salamu la shuislamu, assalamu alaikum. Tsimi pvani ile nije nivoshele marahaba kazina indadi. Wantru wavendza leo waje warone mrana hatru ha Mungu. Ile riwanyese amba ne rijiviwa kabisa ivo waja mana zo kwelu rika na ngoma rahiona amba ne SG wa Y Rénové akoendra momo oho andra ahi sahidia ntrongo ikomba neso ka sibabu baisha ukia mkini yo, yani, okewa yo keitsotosha, be iyo moja mengoni mwa zitrongo zitsosaidiao kabisa zivungudze ntsabadzio wa libungu la peolini. Pvapvo leo rivendze ha lidzina la mashababi ya Hamumbu, baisha ukia pvwa mdzadze anambia suku amba dzina la aswili la mra unu lika Hamungu, be tsi Hamumbu, Hamungu. Hata sababu ya uka amba ne, hunu de pvahanu pvwa handra, kayakojua yavira suku moja, amba ka kila dago wakofanya dua. Lo de pvale, lo de pvale, lo de pvale, de pvale. Hata ika ihiriwa Hamungu, hoho de Hamungu. Be hayi lipvandza, lipvirao, de yaja ta yabuza ihiriwao Hamumbu. Pvapvo leo, wakazi wa Hamungu kwezi, wavendze, waja, wavendze wavoshele marahaba, monsieur le secrétaire général wa Y Rénové, wajiviwa kabisa na geste ini, na wasi risitumaini lera do yoyo, mana pvwa shindzuwani sharongowa amba ne, ba mongo wa ba, kwelu lini ba, wade mdziro warijiliya, be ivo iliyo amba wade kaujisurwa, Mwezi Mungu nadjaaliye ike amba hata sababu ya wade unu, de ujo kao sababu justement wantru wandzane walishe maumani yaliyo mrani. Na ntsi ju yo kamilifu. Mana dozo zizo amba wade unu, kauzunguha surwa, kauzunguha parti ya siasa, be wahingia usingia, vavo wasi wontsi pia lazima ni riparanyihe rike nkonyo moja, ruwane na uwade unu, na vavo Mwezi Mungu atsodjaaliya, ike sibabu wantru wandzane, walishe ya maumani. Vavo tsitsoka munda kabisa, morde halo zarongola vani, yamba ne wengine mwatru vwa wafunga eshtata, mwana wanya weda watsa tabasamu, vavo ntsoregea nirongowe amba ne wakazi wa Hamumbu wo kamilifu wao wajiviwa, na vavo wasimvosheleani marahaba kazina indadi, ivo mwaja, leo mwavendza mwanusuru, hao watamani ya ntrongo tsi kwa manesto jalia, wade onu usungirani. Wasalamu alaikum. Umkaribisha bweni Fatima Halidan. Odo odo pvanu ujurve ha ufasaha. Madziwa mtru wa fasaha swafi. Mashallah. Ndio madziwa mtru wa fasaha. Kwezi watukufu, assalamu alaikum. Zandani risaswa mazanyu. Rurudi rimvwesheleeni marahaba. Be nisimwambia ndrabuzi wa Mtsamdumba rimferesheani. Rimferesheani ne mana mpara mwana tsuwanu, ikao amba ne asimfaini, be asifai na Indzuwani yo kamili. Nisithubitisha pvani, amba wami tsika tsifikiri, amba zontru zile za intsu wa pvale, zitolwa kadimu de Mtsamdu. Ne mana zitolwa déjà nyuma kele hatru. Zitolwa Domoni, zitolwa Tembeu, zitolwa, zitolwa, zitolwa. Yaani, uwo mwana mba, wantru wahimdza, wantru washukuria, ne mana mwana mwema dola lawe sifa mwendze, pvo wawe mdzadze udjo mbilwa mba mwana honu mwema. Vavo rimferesheani. Na humia Mungu mba Mwezi Mungu aridjaanlie wantru wana washengedze izi ndzia zinu. Hali dzina la ma sages-femmes ya Komori rabuzi. Risimvwesheleani marahaba, rimvweshelee directeur marahaba, ne mana pour la première fois, aripara dhwamana ikao amba ne, aranyesa amba wasi ma sages-femmes, wo wantru ikao amba ne, wana mana, relwana, tsidjo, Ndzuwani pvani, relwana. Ne mana pvo rampushia, alhamdulillahi, arenge mihono mili. Vavo nsingia pvo harumwa mnufu wa izi hadisi de upande wa wade wa corona. Wade wa corona ntrongo ntraru de zilo muhimu rizijue. Ya handa ilazimu rijue mba wade unu utumpia jeje. Wade unu utumpia ha na imola guwa pvani, kama rede ya yoha, na ika de zimpumu de za lampwani, vavo mtru alo karibu nami, na ika tsina libungu litsomtumpia. Wade unu wa utumpia na ika libungu tsi libamba, na hulibamba yo. Monsieur le maire pvani, monsieur le directeur Azali dza pvani. Bungu lini lodjoka harumwa nguo, lidjoka harumwa telefoni, lidjoka montsi, lidjoka hawani, itsodjo isike harumwa mlongo, tsi bamba mlongo, wawe udjo bamba, tsi bamba izi mpesa wawe udjo bamba. Donc, vavo hautawa izi ntrongo zo, ntrongo ya lazimu rifanye ntrini. Riwose mihono, dahari, dahari, dahari. Waila mwendze ungia la kuruni wosa umuhono. Ula la kuruni usingia pani wosa umuhono. Usondole shaula wosa umuhono. Umalidze shaula wose umuhono. Ne mana pvale wale shaula pvale. Itsodjo ike mba mtru akabamba isutu ile, ike mba ne ana ilibungu muhononi. Donc, riwose mihono dahari, dahari. Huitawa ntrongo ya pvili ntrini, ripvane pvandza. Pvo wanadamu wastambi. Raimo vitsana nao, mtru aimo fanya halini mba usimtawa, wana, risike na complexe wananyangu. Relwana. Mtru aimo mvira mnyawe mtru nafanya jitihadi tarisuguviana. Mana wade unu tadagoni rilo, malagoni rilo, mtru mme, mtru mshe, mwana. Ni ntsodjo ike mba mtru mme anao ambeo mtru mshe, mtru mshe ambeo mwana, au mwana ambeo o mdzadze. Na ihatwari wanu yakentsi mashababi. Wo swiha zao za ndjema. Mashababi wengi, surtout wana, wo wadjoka ne libungu mwilini, wala kasi kata wawade. Be wasiva de wantru waho, mana mtru muhu ule mtru faible, vavo ule pvo de adjo sika una uwade. Vavo nsiregee ntrongo na kairongoa amba, pvwa wantru, wahiriwa halua ya shidjeni mba, porteur sain, yaani waye uvinge libungu mwilini hahe, be katsoka mwade. Mana ntrini ne mana iswiha yahe ya ndjema. Vavo risike mba, paka nimwone mtru mba alala lilidju de nimtawe. Au nimkie mba pvala afanywe test ya positif de rimtawe. Wade unu wa presque sawa na isida mba kayangiwa usoni pvani. Mtru alona ukarisi djuwa pvani rilo pvani karidji mba de, pvwanu mtru atowe shaka de mtru aifanya yi test. Na i test risidjuwa amba ya taabu ne mana ra wengi karisha ndifanyiwa test pia Komori. Vavo kila alo na contact na mtru akavira harumwa uwade au avira harumwa ntsi ilo na uwade, nde ya lazimu ike amba ne afanyiwaye. Vavo, naruose mihono, ritsawe ukamba, rike pvwamoja. Be ta dagoni haho, kana eau de javel kila wakati, waivangue serrure ya mlongo, ipwanye ya mlongo, ishuma wanyawo wasikao, zikadri zile zilo harumwa ezi fenêtre. Mana kapvwasi pvahanu, libungu lini lihoma ori la ipara shuma. Harumwa shuma wayo homa swafi, uhomo puha. Vavo kila shintru sha shuma shilo dagoni basi rishibamba dari, ilazimu kila wakati raishosa. Wala risidjitaabishe, utsodjuwa urumia eau de javel, be ta sabuni, sabuni asiuwe libibi lini. Vavo mtru asidjive mafikira mengi, mba ntsoshinda narumia eau de javel kila suku, vavo itsokoma haraka, sabuni zindrifuliyao, na iyo isitowe zindrongo. Pvondze ni mdjidzeni mba almuradi wade wa Ndzuwani, wa Komori wa Ndzuwani, wa wade wa vavo. Be, monsieur le maire, monsieur le directeur, pvanu azirongoa amba, karitsodjuwa, ne mana pvo wantru warambia. Na ika wantru wakweli wa vavo mana kamsirambia amba, mudji kadha radjuwa rabandzo mudji. Basi na pvanu mana kusirenga tu zi précautions zaho ntrini. Hali pvanu ya ika mba nde wawe, utsokubali rende rahurongowe. Mba nde wawe fulani ndo ulo na uwade. No, kutsokubali. Vavo na mnyawe ne risitsahe mba risimrongoa. Rielwana. Nisimdjidzani mba pvo wantru walo ne ziswiha zao, wa wengi, na wahintsiwa en quatorzaine, yaani wahintsiwa ulinda zisiku 14 zipvire, ringalie mba kawatso développer uwade. Rielwana. No wana zinguvu zao. Wala wana mapositif. Wadjaya da wengi. Nsimwambiani Komoro hatru, Ndzuwani hatru. Na humdjidzani mba, wananyatru wa Ngazidja, pvufu wantru wengi, na wala wantru kawakadjuwa. Yaani pvufu wantru wengi wala wantru kawakadjuwa, ne mana risi confondre i dengue na i corona. Na vavo nsimdjidzani, hahutsaha mtru afanye différence ya i dengue na i corona. Baanda ya ezi signes za i dengue, na ika kusikia harufu. Ihanyo yaho ibuzu mba shintru shontsi ushilao kusikia na gwitsoko yontsi. Pvo na ihuve ya mpumu. Vavo iyo nde différence ilo baina ya i dengue na i corona. Kusikia harufu, rielwana, pvutsanganya ne signes ze dengue zile mba usikohoa, shitswa shisiurwa, usilawa moro, usilemewa, usilawa madjongoma. Pvo wakati pvwana wantru wo wafanya na diarrhée, rielwana. Haraka ridiriki lopitali. Wala risirenge uwade unu mba wade wa aibu. Kwandra hiba nde wahusika. Kwandra fanya dzingo nde wahusika. Be unu wade ka umba ne, neema Mwezi Mungu arisisiye be waida djosu kwatsortse dziayo. Rielwana. Ni tafadhwali na mashababi hususwani, nisilanse message pvanu mba, naringie rimwabudi Mungu. Be raimwona Mwezi Mungu arisisiya djondo ntsi idjo. Mwezi Mungu eripvendza. Mwaiwona arisisiya djondo, vavo rimpuliya mwaha. Narende maghafira. Narende toba. Ne mana yini kayasiswa tu pvanu, ça veut dire mba rimpuliya mwaha mwalatu Mwezi Mungu. Donc vavo, naritafadhwali, ridunge zo za matwabibu warambiao, isike mba pvwaidja mtru, adja asirongoa, asitoa zuntru, ule pvale asitsaha afanye nde siasa, ini bungu la Azali, ini bungu hewanyo, Azali kasina bungu. Rielwana be, i virus ini, ini virus ika umba ne, shini shinyama shaparwa na shinu ho, shaka en contact na mashinu wa mdjini, rielwana, ishinyama sho shidévelopper ilibungu lini, laingia mwilini ha mwanadamu, lodjofanya suku nne, harumwa igorge pvani, nde tsongesa mtru ahe fièvre, mtru alawa moro, makati weshuka harumwa ezipvumo, yaingia harumwa ezipvumo, nde ile mtru aviya upvumo na ukohoa, na vavo ikamba za hatwari. Vavo, naritawe wade unu, haufanya ntrini, hautsaha ike mba ne, ridjirendeni. Ridjihose mihono lera nyengi, ritawe zi contact, rielwana, risike mba mtru ahimbilwa, anda lale na iwiteri, pvale labda pvwa ntrongo ya siasa, pvale risihifadhiwa wanyawe, na mtafadhwali, be wantru wale wasiripvendza. Wami tsi publier Facebook zidonnées za Ndzuwani tsipara mtru anilihidza. Anilihidza. Djemba hari tsi publier ntrongo zilo mba ne nde za kwelo. Vavo risimiyani kwezi watukufu. Ripvahariye izintru zile ika mba ne monsieur le directeur ambini zo musidjuwa hale mtsozirumiao. Na humdjidzani mba wami pvani leo tsika bironi hahe na komiliya mashababi ya Nyumakele. wapvolwa zo zile wadjuwe wa désinfecter si mtiti yani. Leo tsi la bironi yani. Amba nimbe, nende napve mashababi ya nyuma kele wadjuwe wa désinfecter na djao. Ba, na pvapvo alotowa, atowa lopitali ya Mremani, atowa maski Bazari, atowa Domoni, atowa Hada, atowa momo. Be nyuma kele iyo ndipvo pvapvo. Pvapvo pvwala mashababi, wapanga comité, mba wasa sensibiliser wantru, pvapvo tsirongoa mba, nsija, nije niwambiye warendeni, awasaidie, wadjuwe wa désinfecter. Be ntsiregeya nimwambiye no wa Mtsamdu mba, pvwa proverbe ya shinyuma kele. Irongoa mba, davu laikala kuruni. Mtru ulisika mba la bovu, mtru ulipvua alirurumua, alilatsa. Davu lo djoka la kuruni, mtru usika mba la bovu, ulipvua ulilatsa. Tasuku moni pvuho dzao, ndo nahana mba intru lele yaka pvale toka inzira umoni, muna lala ula moni tsilani. Wassalamu alaikum. Merci, mkaribishe bwana directeur. Monsieur Jean-Pierre Salim Alawi. Aja rimrudishe tsena aja. Kama zo zina faida na wasi. Rizitiliye, riziparile, rizishangile wontsi pia. Intru ngetu wontsi pia. Intsi ya mkomoja. Tafadhali bwana directeur. Hakika, tengwe tukufu kwezi, wa Ndzuwani kwezi, wa Mtsamdu, wa babangu, wadzadze wangu, mafundi yangu, wa mamatru, wantru washe watru, bal ta ushababi. Monsieur le Président Baldé, Colonel Ibrahim, oh, mashallah, oh, mdzadze watru wa Shimtsamdu. Mwananyangu, Monsieur Mar Salim, Monsieur le maire Berlin, na mwananyangu Sharmani. Na ustadhisti, na ustadhisti. Samdala muhibu wangu, mwananyangu, u coordonnateur wa Union, représentant wa idaula, hunu Ndzuwani. Wa Mtsamdu, tengwe tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hakika, zinka, mana ntrongo zarongolwa pvani, rangu Président Baldé, tahuwa Sulvani, yakulazimika amba rizi ya pvani. Be, karapvendza shwa ralawa harumwa ingome ye Ndzuwani, na rampanga hari, Mtsamdu. Tsatabasamu narenga mrongo. Deux mots. Tsisoka munda. Ami mkuti de toute façon. Kwezi zatsongeza pvani trongo mbili. Parmi ya ma intervenants wapvira pvani, waenyesa amba leo raha Mumbu. Mtsamdu. Be kabla ukamba rwaswili ha Mumbu Mtsamdu, nari tsungiye, tsungiye, rikariviria ha Bomo, rikariviria ha Mpanga, rikariviria Shitsangani. Meso, meso, meso ujoni na pvapvo ntsimlalihani. Meso ra Misiri. Rairwa ho na Bweni Mari Mahamudu na ishama shahe sha uravu. Raila pvapvo imeso yo idjima ujoni Misiri, Mtsamdu, mfumo ntsi ra Bandani. Mfumo pvili mkinishiha ra Shanda. Antuka karazia. Ta mpaka rishinde Libungulini, mpaka rishinde Mvula na unu. Nasi ra ndziani rimshindao. Pvapvo kwezi zimbiyo zini za Président Baldé zenyesa pvani, zisha jeje. Hulawana na i discours ya rais wa daula, Président Azali, aifanya mois de mars, a déclaré amba alahala kisha alahala libungu la ntsi dju. Pvoko wakati uwo, effectivement, lika Maore. Na uwo wakati idaula ya Komoro, urais wa idaula ne sirikali yahe watia ndziani. Hukamba lazima ni rifikiri le suala la ukamba rijele i trafic aérien au niveau région na zi vols internationaux zifanyishiha. Rija rende mwendo, zi mesures zini zika graduel. Rija riwaswili harumwa zi swala, zi prières collectives. Rija, bien entendu, rende mwendo ta leo riwaswili harumwa i couvre-feu. Madame la Présidente Fatma Ali Dani, présidente wa Association des sages-femmes, hazenesa pvani zahusu i couvre-feu. Be, umoni mwa zi mesures zinu zontsi pia, au dispositif yontsi pia, vwa zi mesures, au gestes barrières, ndezile hazenesa pvani, tsitsongia, c'est trop technique. En tout cas, i discours ya Rais wa Daula, Azali Assoumani, aifanya mois de mars, atsashia amba zindrongo zini, i fléau yini, libungu lini, ridja approprié lo. Kakula Mkomori, en son rang et qualité, rirenge like latru. Wami Djanfar Salim Alawi, wami mtru wa siasa. Pvanu karisi harumwa ndzia ya siasa. Marahaba, Président Baldé, marahaba, Présidente Fatima Ali Dani, wa Association des sages-femmes. Yini tsi siasa. Zini ndrongo za kusudi. Zini ndrongo za kusudi. Il est question de vies humaines. Donc, kapvwasi ta Mbandani pvani, au Mbimbini, au Msima, au Mnyumakele, au Mbambao. Non, kazisi zizo. Leo ramwe utsungilia rangalia ntsima uri Marekani. Amba, wasi déplorer. Leo na ima pvani, 100 000 morts. Zi statistiques zafanyishiha. Pvo djana, hula leo, 343 000 au niveau dunia mafia. 343 000. Omesi we qualifié de pandémie. Yo mauri de fièvre Ebola, yo mauri de choléra, yo mauri de peste. Donc, zini, kapvwasi ubishi, affaire zini, zini zila ubishi. Donc, rilishana, hudiscriminana, hutsenguana. Donc, wala wasi, wami, tsazi ya mtru asifanye. Nami simia Mungu, rangu randisa na mwananyangu, u coordonnateur wa union, représentant wa idaula Ndzuwani, Nurdin Midila, rangu randisa mois de mars, risimia Mungu, pvwake wananya, pvwake Wandzuwani, pvwake Wakomori. D'ailleurs, wadju, wasudjifereshia mna Nurdin, rahiparana kakula kati. Randisa Ndzuwani, rende prison ya Koki, rila pvapvo rende harumwa zi poste de santé za Ndzuwani zontsi pia, merci Président Baldé. Rila pvapvo rende harumwa centre de santé za Ndzuwani zontsi pia, merci Président Baldé. Rila pvapvo rende harumwa zi hôpitaux za Ndzuwani zontsi pia. Wala karasa za mbade yini. Réintervenir au niveau ya hygiène ya zi mahala zo, pvahanu pvapvo, yaani prison, na zi poste de santé, centre de santé, na zi hôpitaux. Réintervenir harumwa zi hôpitaux, zi hôpitaux nde zini zifanya zi admission za ma patients wawade. Donc, i intervention yatru ika harumwa niveau ya ukamba rentretenir zi entités zini, yaani zi établissements zini, be réintervenir aussi au niveau hygiène ya ma patients wawade, walo harumwa zi hôpitaux. Je parle des établissements hospitaliers, wafanyao admission za wawade. Be karazia, ringia harumwa imidji, harumwa zi, randisa rabuzi harumwa zi sous-quartiers, zi quartiers za Mtsamdu, ringia harumwa imidji, wala karazia. Lo, alhamdulillahi rabbil alamina, chronologiquement, baanda rafanya Ampanga, rafanya Abomo, rafanya Sangani, leo, au niveau ya Mtsamdu, leo ra Hamumbu. Meso, tsirongoa ra Misiri. Baada meso mfumontsi ra Bandani. Wala karazia pvapvo, wala karisi fikira mba rizie tasuku. Mpaka ritriomphe, mana yini, c'est une déclaration de guerre. Mvula na unu ari déclaré ya guerre, donc wasi, on a du répondant. Ritsodjibu. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu narihentsi hai. Aripve na zinguvu za mili. Insha Allah Taala. Pvapvo, tengwe tukufu, tsifanye hala tsi ndru pvwavu. Wallahi na billahi, be shudhwamana, mtru efanya halati, be hui reconnaître. Na mwanadamu. Wa mwanadamu, dhambi langu, na tabia nzuzuri zangu. Marde hallo, rontsi pia rilo pvanu wasi wanadamu waruvu, madhambi yatru, na zitabia nzuzuri zatru. Mwezi Mngu asuridjaanlia rikena tabia nzuzuri tu. Amin. Azizo trongo tukufu, simtsaha nswamaha tsena, ntsaha na swamaha Mtsamdu ne Ndzuani. Nirege nyuma mpaka mwashiteku. Risome Suratul Ikhlas mara ntraru. Ripveleshe wadzadze watru, batru Mwinyi Abdallah Peti, batru Mwinyi Kafe, batru mwananyatru Mohamed Salim afiya Farantsa, Biraja mdzi ya hunu, batru Vozuzi, Barukia Vozuzi, batru mwandzani watru Mwinyi Salim Magwena. Tafadhali, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لهم وارحمهم. آمين. واسكنهم فسيح جناتك. آمين. وعافهم واعف عنهم. آمين. وأكرم نزلهم. آمين. ووسع مدخلهم. آمين. واجعلهم من أهل الجنة. آمين. اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في إحسانهم. آمين. وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. آمين. واغفر لهم مغفرة من عندك يا رحمن يا رحيم. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Hakika, na hilala leo kuntso para ntsindzi. Naam. Matsi shamba munswamihi. Munkaliya na radhi. Kwezi, nisirenga ushabaha on pvani, neni malize parce que coordonnateur pvani, ana trajet nyengi, mashallah, tawasuli Domoni, enda ndaftari. Nsi mvoshiliya marahaba na umfurashiya mwananyangu Président Balde na wananya waja wantsaha pvo zira unana, wadzadze wa Mtsamdu pvani, ode mwananyangu Monsieur Charman, tsimono pvani, pvani, tsule. Na mwananyangu Monsieur Swadik ade havi. Swadik tsule ahule, na mashababi mwaja nona. Mwantsashiya amba rintervenir leo ha mumbu hatru. Basi tsasi rija, na ipvo raja, insha Allahu Taala, raha harumwa zi amri, ridjibu luhutadjio lanyu, Monsieur le Président Balde, na mwananyangu Sharmani, na Swadiki, na mashababi, mwaja nona, na wasi rantru kamba ra à l'écoute, na kapvo wantru ngwe tsoko yontsi, ritso consolider ze acquis zo rafanya, rafanya na zangina, insha Allahu Taala. Leo rija pvani, rija na siyo tsi zile, siyo za format standard, na siyo za format ndrubwavu, rija pvani na maveo ya uhundza, rija pvani na pulvérisateur tsi zile za hule, rija pvani na gilet, wana mujwa paro watiye zi gilet, merci Charlot, rija pvani na un lot ya masque de protection respiratoire, ritso mremeteani zo apvasa pvani, naam. Rija pvani leo na gants ramvingiani zo pvawe. Pvwana, voilà, zi masque tsi zile. Na pvapvo tsirenga ushabaha, nivoshile marahaba, wananyatru wantru washe, wa i AFAM. Naribe masama wabishe wa watu wa AFAM. Ikamba, mwananyangu Balde, yaka utakabadhi zi masque de protection respiratoire zo, iyo nde œuvre ya wananyatru wantru washe, ukamba de jour comme de nuit, wapvani, waenda, waheya, ona ushuka, ile Mtsamdu ike ntrahafu. Ndzuwani pia ivage. Insha Allahu Taala. Pana Ndzuwani ika, Mtsamdu ika ntrahafu, bo, ne Ndzuwani pia nde ivagao. Insha Allahu Taala. Nuhambiye, Monsieur le Président Balde, amba rangu leo, na pvao ntsifereshiya i AFAM, Association des Femmes Actives wa Mutsamudu. Au wavon. Leo, siku ya leo, mardi, c'est mardi 28 mai. Wallahi na billahi. Mashallah, ona ba tsiduka. Jeudi 28 mai, kwezi wa Mtsamdu, tengwe tukufu wa Ndzuwani. Jeudi ya leo, 28 mai, randisa zi tractopelle za handa, zingiya harumwa i site de décharge publique. Randisa Leo ritsosubutu ridjifahari Mtsamdu, Président Balde, mana zini za leo ramremetiani zo. Zini i continuité dynamique ini, nde i site ya hula, latsa matsa yatru. Rende rafanye naka incinération, naka enfouissement, naka zontsi la venu. Wantru washe watru, wananyatru, wadjipanga, i site leo, rende ringia hazini. I chantier yandisa leo, i chantier ya site ya décharge publique yandisa leo, indri hari. Wala iyo tsi hadisi. Rikana wananya tsalo wa pvale, wananya wa afa murka hoho, na zi tractopelle, na magari, na wantru wa hazi, rakorengeleza i site, yani pvahundro latsa ya matsa yatru, ya Mtsamdu, na zi région environnante, inshallah. Ako, ika wajibu ikamba, ndo wenye ulwajero ngwe pvani, be nsidjuruhusu, nsidjuruhusu, mana mwanashama, wa mwanashama, umoni mwa i AFAM, Association des Femmes Actives de Mutsamudu. Kali, huli asibi haba saba hule. Vavo, kwezi, zindza leo, ini tsi corvée. Be, leo risiremete ilo ya équipement zini, équipement za entretien, équipement za hygiène, na za hudésinfecter quartier yo ndzima ya Hamumbu. Mwezi Mungu adjaanlia na leo yo jeudi 28 mai, rende randisa hurengeledza ipvahanu ritsenda ralatse rangulidze ya matsa Mtsamdu. Vavo udzito na utambule rakana hunu, welewa, wananyangu, wantru washe, wadzadze wangu, udzito ule wa matsa rakana Mtsamdu pvani, na rime, rwasaidie wananyatru, wantru washe watru, wa ile, hazi zo zandisa dindi hari leo ze place za hundro latsa matsa yatru. Ikamba, wantru pia, mana leo, Moroni kapvwasi site ya décharge publique. Wasi alhamdulillah, rishindi ripara. Leo riandisi ya hazi. Na leo riandisi ya hazi, karitsuzi ya vavo. Uwo nde udzito uri manswafi wananyangu. Tokuna rime rwasaidie, wantru washe watru wani, wananyatru wantru washe wani. Hazi zo ntsuzi ya vavo, ntsijua mba mpoliticien, wami mbabufu. Ukubali ustadhi? Ntsuzi ya vavo, haumvoshilani marahaba, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu madame, nke bwana directeur, vavo, sasa nasi wakati, nkaribisha mwananyatru promotion. Nasomia Kuwait na Qatar na London na Marekani. Some ndi kweli. Vavo, asija pvanu leo, inshallah. Ono, aja aribali tengwe kangu wapenzi. Na Nurdin Midlaji. Ono, promotion swa famu na we. Timzidi mwa hatu. Ama Hamili. Hamili, Bukhalili. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président Baldé, watukufu mahudhuria pvani. Rija leo harumwa empanga ya Hamumbu Mtsamdu. Rije ritekeleze i jitihadi yatru na nafasi zatru rilo nazo ya huwana na uwade unu. Ndrongoo zindri zandisa kabula, wamna mwananyangu Djaafar Salim. Rizandisa monu monu mwe Ndzuwani ho. Rifanya ndrongoo nyengi, mithali yazo morde zindzi lo pvanu leo. Ramtamani yanizo. Tsi zintru zengi be, ini hidaya. Ritowa shatru ilo mbane derilo no ushindzi, shahu shitowa rimtamani yeni. Morde hale razirongowa rangu mwandoni. Ba inda kofanya, ne ritumaini pvula wanyawe wakope, wafanye morde zinu rifanyao, ile rishinde risaidie riwane na uwade unu. Karajutsa, mana risifikiri mba zo rafanya rangu wakati uwo, zisaidia mpapvi huwana na uwade unu ntro. Jemba Ndzuwani hatru hunu, rifanye jitihadi hata mwisoni pvani riwawaswili. Na mwisoni pvani riwawaswili, waswili wakati ilo mbane madza paro hana dalili za pvapvi za malalao za huuzia. Vavo ijitihadi zintru zini rizirumiao za hujihifadhi, zinafsi zatru na urahafu, kaparuhana na empapvi ya ridalao lini, risitumaini Mungu mba vani nde rishindi riwana nao ka Mungu avani. Karisikana mahadisi mengi, mahadisi mengi madjarongolewa. Ini rifanya ori, ini rifanya siasa ya shubinadamu. Mana siasa zini qualité, qualité. Wa siasa za siasa, wa siasa za husaidia udjama, mujtama. Ni siasa ndrongolo ya tini, ya twini ni aide sociale ya shubinadamu. Be tsi siasa ya malaguzi ya upepvo. Ya uha. Vavo, karisika waunda, mahadisi liyani ya sabiki yarongolwa na mwananyangu Jafar Salim. Risendelea mpole mpole hadi nta Mungu aridjaanliye. Neke mba vani lori lo harumwa empange wa Mtsamdu vani nde rishindi riwana na uwade wo. Ka Mungu avendze. Mkabala wa ihadisi ya maclandestin, président rongowa vana mbalde. Nikumtulizani mba ne hadisi iyo kaitso paro idjiri. Mana hadisi ini wazungu ndo wetsaha mbeli we sirikali. Sirikali kayajibu. Be rahemoki ya hunu mandziani. Mba halo sirikali ka yatru hunu kayajibu, be maoreho wa wajipangao. Mba wavashe waje hunu. Watsoriswamihi mana na heka wavashia nasi karitswalisha shuka wao. Kajedu wananyatru. Kajedu wananyatru. Watsoka radhi wabaki baharini ho, au warege Maore. Tarijue mba vale hujao hungia yao hunu kawari vingia na uwade wo. Vavo watukufu narike makini, neka sirikali ishindiha. Mba wavashiwa huja hunu. Wasi wanantsi rutsuwazia. Mana wantru wa watu waje hunu kari vingi ya dhahabu. Karisujua mba huwala shiteju. Odo wananyasi ntrobe, karisujua mba wana wado kasina. Na baki baharini hota sa tso parongu. Bo waje. Vavo watukufu namke makini na iyo. Kaitso djiri ka Mungu avendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla vavo la arsi mkaribisha Monsieur le Colonel Ibrahim Abdourakibu, ari khatimishe, ari le diwan, le pare, Monsieur le Président, Mbarduru Ngamana, mwende wa manga des tongo. Monsieur Ibrahim, tafadhali. إلى حضرة سيدنا شفيعنا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم انظر إلينا بعينك الرحمة. اللهم يا رب usijaliye wadungu wa djabani. Na kawaba Mwenyezi Mungu uto haupesi. Na wananyatru kamba ta alama wale waje pvanu wasije. Bakiza utu bahari madali godina tinarongoa. Baki tuta, Allah, zangu. Eka angishwa uja, to shaka angishwa. Basi, bazo wasi baki pvanu ndo kala kasina pvahanu. Baki pvanu ta 150. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله. Renga siyo ndzima uremete. Mara ngu yarenge siyo aremete. Siyo, kakula shimoja mbe so. Ah, voilà, c'est là. Kula shimoja mbe président, voilà, voilà. Ah, c'est là, il m'a mis mbe wa katu. Ok, présent. Ok, renga shangina, zile hule pilo. Shangina. Zile. Marahaba mendji wangalizi wahe mapicha Dunia Web, pvanu ndo rikaza ukifu ye hafla inu. Na mbushurani wakati wa kheri na baraka, inshallah, ngaridjo dja rionane harumwa mipango ya saya, ika Mngu yapvendza.